arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Paris'le birlikte bir vlog çekmeyi düşünüyoruz. Bugün Michael nöbetçi. Ben dün bir video paylaşmıştım. Piknik için hazırlık yaptık sizlerle birlikte, poğaça yaptık. Dün de pikniğe gittik, orada bir vlog çektim ama daha montajına başlamadım onun. Büyük ihtimalle önce onu paylaşırım, sonra da bu videoyu paylaşırım. Bu arada poğaçaları arkadaşlar herkes bayıldı. O kadar mutlu oldum ki gerçekten çok sevindim. Çünkü ilk baktım böyle herkes bir şeylerden alıyor, oraya açık büfe gibi bir şey yapıldı. Herkes alıyor başkalarından. Baktım benimkiler full duruyor, kimse almamış, yani tadına bakmamışlar daha doğrusu. Ondan sonra biri sordu, hani işte Michael dedi senin eşinin işte Türk olarak bir şey getirdi mi falan filan. Ondan sonra oradan biri aldı. Yedi bir tane daha yedi, bir tane daha yedi. Ondan sonra diğerine söyledi, diğeri yedi. Bir baktım var ya, 5 dakika içinde 14 tane poğaça bitmişti. O kadar sevindim, o kadar mutlu oldum ki dedim demek ki herkes beğendi. Zaten bayağı söylediler yani beğendik falan diye. Çok mutlu oldum. Kısacası o şeyin altından kalkmış olduk. Değişik bir soslu makarna yaptım. O yüzden bugün nöbetti ve bugün de o yemekten istiyor. Onu yapacağım sizlerle birlikte. Geçen gün aldığım eti ben direkt buzluğa atmıştım. Sabah 6'da kalktım, onu buzluktan çıkarttım. Buzdolabına indirdim daha doğrusu. Ondan sonra onu bir parçalara ayıracağım. Et yapacağız, kuşbaşı et. Ondan sonra birazcık kıyma yapacağız. Ondan sonra ya eve geldikten sonra, çünkü dışarı çıkmamız lazım Paris'le birlikte. Yarın onun doğum günü partisi var. Ve maalesef Türkiye'den beklediğim kutuda gelmedi. Kargo gelmedi henüz. Yetişemedi yani. O yüzden de Paris'e ayakkabı almak zorundayım. Çünkü annem oradan özel bir elbiseyle ayakkabı göndermişti. Olmadı, yetişmedi. Yani yapacak bir şey yok. Can sağlığı olsun. Ne yapayım yani. O yüzden bugün Paris'in kıyafetine uygun. Onun halası bir tane Elsa kostümü yaptı ona. Elsa kostümüne uygun. Gerçi görünmeyecek ama yine de altına bir sandalet, babet bilmiyorum artık bir şeyler bakacağız. Evet arkadaşlar, yani bugün böyle bir videomuz var. Bu arada yeni bir süpürge aldım. Yeni süpürgemi sizlere göstermek istiyorum. Daha test etmedim. Eğer söyledim mi bilmiyorum, size paylaştım mı bilmiyorum ama süpürgem bozuldu. 1,5-2 hafta önce süpürgem bozuldu ve ben bittim yani. Benim elim ayağım, şöyle koyayım size. Benim genelde böyle elim ayağım süpürgedir. O yüzden de süpürge bozulduğu için bayağı kötü oldum. Geçen gün işte dün mü? Yok, dün gittik oraya. Ondan önceki gün aldım. Test etmedim. Hadi dedim beraber test ederiz. O gün de video çekemedim. O yüzden bugün bakalım beraber test ederiz. Önce ben bir kıymaları, işte şeyleri ayarlayayım. Etleri ayarlayayım. Ondan sonra da bir süpürge yaparız. Dışarı çıkarıp kamerayı yanına götürmem büyük ihtimalle yine. Ondan sonra eve geldik mi de makarnamızın sosunu güzel bir şekilde yaparız. Böyle bir vlog olur. Umarım vlogumuzu izlerken keyif alırsınız. Bu arada poğaça videomuzu beğenmişsiniz gerçekten. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Hani hızlı bir sürede fazla izlenmiş. Beni çok mutlu etti. Şunu da söylemek istiyorum. O gün benim tırnağımda takma tırnak vardı. Şimdi çıkarttım onu. Takma tırnak vardı o gün benim tırnağımda ve yani iyi niyetle söylemiş, bazıları pek iyi niyetle söylemese de yani ben bütün gün zaten elim sudan çıkmıyor ve ben poğaçaya başlamadan önce 50 kere yıkadım. Zaten o yumurta yıkadım, gittim yıkadım. Onu koydum, gittim yıkadım. Ben zaten yani böyle takıntılı bir insanım yani. Ellerimin ve tırnaklarımın hijyenliğinden, temizliğinden emin olmasam asla böyle bir şey yapmam. Bırakın başkasına yedirmeyi, çocuğumu ben yedirmem, kendim yemem zaten yani. O yüzden emin olmadığım şey yapmam. Buradan da cevap olsun. Evet, eti çıkarıyorum dolaptan. Ondan sonra bir bölelim. Bakalım. İnşallah açılmıştır ya. Of, açılmamış. Ben dedim ki dışarı bırakmak istemedim. Sabah 6'da kalktım, bunu yaptım. Dışarıda bırakmak istemedim, ne olur ne olmaz diye. Hani kokacak çünkü. Hava sıcak olduğu için. Ama hiç açılmamış yani. Gram açılmamış. Bu demek oluyor ki o zaman ben bunu dışarıda bırakacağım. Geldikten sonra beraber yapacağız yani. Demek ki şimdi yapamayacağım. Neyse, o zaman şöyle bir süpürge yapalım. Evimizi bir süpürelim. Sizi de şöyle bir götüreyim ben. Aşkım. Yumurtanı kaynatacağım şimdi senin Paris. Tamam mı aşkım? Tamam. Ama top olsun. Top, tamam. Haşlama yapacağım zaten. Şimdi yıkayayım önce. Hatta kaşıkla böyle vur onu. O kendi kendine çıksın. Öyle. Şimdi ben de etrafından izledim. Tamam aşkım. Öyle diyorsun. Sandalyeye getireyim. Oh, çarpıştık. Ay. Ben sandalyeye getireyim. Tamam, şimdi yumurtamızı ocağa koydum. O haşlansın. Orada ben sana bir servis tabağı hazırlayayım. Sandalyeye getir. Getir anneciğim. Çünkü göremiyorum. Sadece kafa
bakalım. Evet, şimdi sizi bu tarafa aldım. Işığımızı da yaktık. Şimdi servis tabağıma Paris'e bir kahvaltı hazırlayacağım. Bir tarafta neydi onun adı? Yumurta kaynıyor. Bir tane yersin değil mi? Hepsini. Zaten büyük burada salatalıklarımız ama hormonsuz. Bu arada ben size geçen gün bir video çekiyordum arkadaşlar. Benden sürekli istenen bir konuydu. Yurt dışında yaşamanın, daha doğrusu benim yaşadığım ülkede Şunu hepsini. burada yaşamanın avantajları ve dezavantajları ile ilgili bir video çektim. Sonra baktım pek hoşuma gitmedi çünkü hani şey yaptım, hiç düşünmeden söyledim. Sonradan aklıma gelenler oldu. Sonra aklıma gelen avantajları, dezavantajları oldu. O yüzden sizi böyle yanlış bilgilendirmek istemedim. O yüzden o videoyu hemen sildim. Öyle bir video ister misiniz? Yani genelde bana yorumlarda geliyor. Yurt dışında yaşamanın avantajları neler? İşte abla yaşadığın ülkenin avantajları neler? Dezavantajları neler falan filan. Böyle sorular geliyor. Sizler de isterseniz ben bir gün oturup bu videoyu çekeceğim. Oturup bu videoyu çekeceğim. Neler var burada işte. Ama bunu kıyaslama olarak yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü bana genelde gelen yorumlar işte Türkiye ile buraya kıyasla, ama ben öyle bir şey yapmam çünkü kıyaslamayı pek sevmiyorum. Yani normal hayatta da sevmiyorum bir şey kıyaslandırmayı böyle. O yüzden kıyaslandırmayacağım. Ben sadece yaşadığım ülkenin avantajından ve dezavantajından bahsedeceğim. İşte salatalıktan işte şöyle yapalım. Salatanın tadı biraz değişik anne. Neden anneciğim? Normal salatalık her gün yediğim. Ama biraz bozulmuş gibi gözüküyor. Bozulmadı, şaka yaptım. Şaka. Bozulmamış zaten. Bozuldu sanırım. Biliyor musunuz arkadaşlar, ben abdest öğrendim. Ne öğrendin? Abdest. Abdest almayı öğrendin. Abdest Evet. öğrendim. Evet, ne zaman öğrettim? 2 gün önce öğrettim. Geçen gün, 2 gün önce yani, geçen gün dedim, 2 gün önce. Abdest almayı öğrettim çünkü öyle güzel ayaklarını yıkıyordu ki banyodayken. Dedim hani, madem bu kadar iş yapıyorsun ve bu hani nasıl söyleyeyim, daha 4 yaşında ve hani şu an her şey açık, anladın mı? Yani beyin her şeyi kaydediyor ona. O yüzden de dedim bu yaşta onu öğretmenin bence faydası olur. Kötü bir şey değil yani sonuçta bu yaşta öğrenmenin. Ama ben bu yaşta hani duaları falan biliyordum Paris. Ben evet 4 çünkü annem her gece okurdu mesela işte Fatiha ve İhlas Suresini. Ben yani 4 yaşındayken Fatiha ve İhlas Suresini şaka şaka söylüyordum. Sen biliyor musun? Nasıl biliyorsun? Bak bakalım söyle. Nerede? Bismillahirrahmanirrahim. Ya anne. Utanıyorsun tamam. Ama şey yani biliyor. Yarım biliyor. İhlas Suresini yarım biliyor. Ne oldu? Bir yandan gülme sesim diyor. Ne? Bir yandan gülme sesim. Çok sıcak yumurta Paris, ellerim yandı. Bu arada arkadaşlar ben yumurtanın beyazını yani 2 yaşından 3 yaşından beri falan yemiyorum. Hazırlaması benim için bayağı zor. Sevmiyorum yani, o benim bayağı bir şey yapıyor, rahatsız ediyor. Ama Paris böyle bir şey olmasın diye tabii ki onun yanında şey yapıyorum, bekletiyorum. Ben diyorum kendim yumurta yaparım bari. Evet, bence de Paris. Beni de kurtarmış olursun. Evet. Yumurtamızı da böyle soyduk. Güzelce ne? Tam bir besleyici kahvaltı tabağı oldu. Değil mi anneciğim? İstersen masaya geç anneciğim. Ben şöyle bir yumurta kabuklarını hemen kaldırayım. Ben bunu yiyeceğim arkadaşlar. Ha, ben onları getiririm. Arkadaşlarını getiririm seni ben, gel. Şey izlemiyorsun, televizyonu açık yani. Kapatma isteyeceğim. Sesi kısın. Altını da kapat. Ağzını kapatmadım anneciğim ya. Bu benim de. Bu ikisi de benim. Hı hı. Bir tane. Sen ye bunu güzelce. Bugün de pikniğe gittik. Babam arkadaşlarıyla Sky'da geldi. Gazeteci sütünü içti ama niye içti ben bilmiyorum. Acıkmış anneciğim. Bebek olduğu için o daha mama yiyor yani. Ben de bebekken biberden resim Evet. içiyordum. Ama ben kendim içmiyordum. Ben uyarken bebekken kendim içiyordum. Hatırlıyorsun yani. Wow, senin hafızan süper. Bebekken abla olmuşum bayağı. Ya. Hadi önce peynirlerin duruyor bak. Peynirlerden de ye. Unutmuşum. Bir ondan bir bundan hadi.
Karnı ağrıyor. Ne karnı ağrıyor anneciğim? Heyecan yapıyorsun o yüzden. Herhalde şeyden oldu bak. Neden? Söyleyeyim. Söyle. Hani açtım ya, ayakta durdum orada benim yanımda. Valizimi açtım, durdum öyle ayakta. O ondan olmuştur. Yok aşkım olmamıştır. Hadi bak ben de yedim. Sen de güzelce ye. Ya anne, yapıyorum bunları. Sanki makyajda duruyorum değil mi? Neden? Bilmiyorum ki. Anne su getirir misin bana? Götürürüm anne. Ben küçük küçük yiyorum. Ama sen çok küçük yeme. Dediğim gibi dışarı çıkacağız. Lavaboya yemek gideceğiz. Ah babam bak. Ne bu ya? Nereye düştü o? Kahraman. Hadi su getir. Getiriyorum anneciğim. Şimdi salatalık giymiş. Şimdi kayıp. Yumurtamı bitireyim önce. Ha? En son bunları yiyeceğim. En son yiyeceğim, tamam mı? İyi. Bu salatalık, peynir, onları en son yiyeceğim. Tamam evet. Yumurtanı ye, yumurta en az. Yumurta ve peynirini ye. Tamam mı annem? Yumurta o kadar yumuşak ki. Hmm. Hayatımda hiç yumurta görmedim. Al aşkım. Suyunu da. Karnamaması için, karnamaması için. Evet şimdi bir süpürgemi deneyelim. Kutudan çıkarttım süpürgeyi. Bir deneyelim bakalım. İnşallah güzel bir çekiş emiş gücü vardır. Kilovatı bunun 2000 watt. Öbürü hatırlamıyorum ama bunlar azdı. Bakalım inşallah güzel çeker. Hadi deneyelim bakalım. Şöyle süpürgemi de göstereyim. Minicik, çok tatlı bir şey ama minik olduğunu demek ki almamak lazım. Bayağı güçlü. Emiş gücü bayağı iyi Paris. Yeniden merhaba arkadaşlar. Biz geldik şimdi eve, yaklaşık 3 saat dışarıda kaldık. Bayağı bir aradık ayakkabı. Çünkü burada bilinen birkaç yer var. Oralara gittim. Paris'in ayak numarasına göre kalmamış. Hep böyle ya daha büyükleri var ya da çok küçük olanlar var. Ona yakışabilecek renkler. Şimdi Frozen ya, hani Elsa ya, buzlar kraliçesi. Hani buz simgeleyen bir şey. Grili simli bir şeyler istedim. Neyse. Bulduk yani. Şöyle bir minicik bir alışveriş yaptım. Dilerseniz bunu da göstereyim sizlere. Şöyle bir tanesinden poşet çıkıyor. 3 tane hediye paketi aldım. Çünkü yarın Michael'ın da annesinin doğum günü kutlayacağız. Geçen seneki Paris'in doğum günü videosunda eminim söylemişimdir. Michael'ın annesiyle Paris'in doğum günü aynı gün. O yüzden yarın beraber kutlayacağız onu da. Onu da böyle Paris için, hem Paris için hem onun hediyeleri için de hediye kağıdı, hediye paketi aldım. Bir tane böyle Paris için stoka aldım. Pembeli mavili set. Şunları yarın böyle kullanmayı düşünüyorum. Elbisesi uygun olduğu için. Bir tane bantım yoktu. Bant aldım. Hediye paketi yapmak için. Törpü. Hediye paketi için süsler. Ondan sonra bir tane, bunun adı raptiye değil mi? Raptiye gerekiyordu bana da ev için, odam için daha doğrusu bir şey sabitlemek için. Raptiye aldım. Evet. Bir de şu tokalar aşırı rahat. Küçüğümden beri çok severim ben. Onlardan aldım. Evet, bu bitti. Bir tane Paris'te böyle
bir aktivite kitabı aldım. Biz Elsa için çıldırıyoruz da o yüzden bunu dikkatini çeker diye bundan aldım. Bir tane banyo için duş aldığımız yere koymak için bir tutucu, ne bu? Yani bu normalde toothbrush holder olarak geçiyor. Yani holder, yani tutucu bir nevi. İçine şeylerimizi koymak için, dış fırçalarımız, işte diş macunumuz, artık ne varsa onları koyabilmek için banyonun içine yalnız. Başka ne var? Evet. Makasım bozulmuştu. Yani çok bir makasım yoktu, güçlü bir makasım. O yüzden bir tane böyle normal bir makas aldım. Fiyatları görünüyordur umarım yani. Fiyatlarını göstermeye gerek yok zaten, hani çok değişik bir şey almadım. Ondan sonra bir tane kurşun kalem lazım bana. Başka. Burada bozuk kalem kalmış. Şimdi bunun içine geçelim. Telefonu çıktı, şuraya koyayım. Evet, direkt Paris'in şeyi çıktı, ayakkabısı. Şöyle. Yani onun konseptine uygun, günlük hayatta giyebileceği bir ayakkabı olduğunu düşünmüyorum. Bence özel günlerde anca hani giyer. Çünkü bu renklerde pek günlük hayatta ben giydireceğimi sanmıyorum yani. Gayet hoş yani, onun tam giyeceği elbisenin konseptine uygun. İki tane böyle Paris'e short tight aldım. Neden diye sorarsanız. Çünkü Paris okula başlayacak 19 Ağustos'ta. Onların böyle özel bir şeyi var, kıyafet olarak, jile böyle elbise yani. Michael hani istemiyor elbise okul şeyine, altına biz genelde tight giydiriyoruz. O yüzden pamuk, %100 pamuk olan tight'lardan aldım. Bir krem renk, bir de siyah renk. Hatta bunlardan 2 tane daha alsam bana yeter. Çünkü 5 gün okula gidecek. 4 gün boyunca okulun kendi kıyafetini giyecek. Cuma günleri de serbest, istediği şeyi giyebilir. Bundan 2 tane alsam benim için tamamdır yani. Yeterli. Şöyle bunları da böyle koyuyorum. Bu poşetimizi de buraya fırlatıyoruz. Buradan ne çıktı? Paris'e muz aldım. Muzu göstereyim, fiyatını merak edersiniz belki. 2.90. Kaç? 1.93, evet, 2 kiloya yakın. Ondan sonra bir tane kokonat sütü aldım. Böyle küçük bir şey. Bulaşık deterjanım bitmişti zaten. Evden çıkmadan söylemiştim. Bir tane bulaşık deterjanı. Bir tane bulaşık teli, o da bozulmuş. Bir tane de sinek için, sinek böcek için bir sprey. Normalde bizim evde olmuyor çünkü biz tedbirimizi alıyoruz ama herhalde kapı açıkken, hani evin kapısı açıkken bir anda giriverdi. Çünkü bir tane bir sinek var ve bizi yani öldürüyor gerçekten. Onu sıkmam lazım odaya falan. Şimdi etimi parçalara ayıracağım. Parçalara ayıracağım. Ayırdığım parçaların da bir kısmını kıyma, bir kısmını da kuşbaşı et olarak yapacağım. Şimdi makarnamın suyu kaynadı. Böyle sileyim. Azıcık sıvı yağ. Tuzundan birazcık koyalım. Evet, su aşamalarını gösteremedim ama kıymalı sosumu hazırladım. Makarnam da hazır. Şimdi onları karıştırdım. Michael'a gönderdim. Şu an aşamalarını çekemedim çünkü eşimin annesi geldi. O yüzden de kamerayı elime alamadım. Arkadaşlar normalde nasıl makarna yaptığımı gösterdim. Yani makarna derken
kıyma sosunu nasıl yaptığımı gösterecektim. Çünkü özel bir şey konuyorum içerisine. Ama orada tam kapı çaldı. Ben o sosu yaparken, hazırlarken Michael annesi geldi. Hani şey yapmak istemedim o arada. Bir yandan kameraya uğraşayım, bir yandan yemeği yetiştirmeye çalışayım istemedim. Çünkü genelde hani Michael'ın nöbetçi olduğu günlerde Michael'ın annesi onu yemeğini götürüyor hastaneye. Zaten hastane bizim hemen arka sokakta, 2 arka sokağımızda öyle diyeyim. Annesi götürüyor. O yüzden hani kadını bir anda orada bekletmek istemedim. Hem makarna da zaten pişmişti. Hemen sosunu yaptım. Onu gönderdim. Şimdi sizlerle odaya geldik. Şimdi bunları bir hediye paketi yapalım hep beraber. Ondan sonra da zaten evet. Bayağı büyük. Çok güzel ya. Bir de tekerleklerinde ışıkları var. Çıldıracak Paris onu görürse. Evet çok güzel. Evet yani bayağı iyi. Ve yaşı da çok güzel yani. 5 yaşla 9 yaş arası. Evet arkadaşlar, Paris'in hediyelerini güzelce paketledim. Sonunda bittiler yani, mahvoldum ya. Gerçekten çok yorucuydu. Evet arkadaşlar, bir günün daha sonuna geldik. Daha doğrusu bir videonun daha sonuna geldik. Bugün gerçekten bizim için çok yorucu bir gündü. Çünkü dışarı çıktık. Hava zaten sıcak. 3-3,5 saat Paris'te ayakkabı aradık. Ondan sonra eve geldim. Hemen hızlı Michael'la yemeğini yaptım falan. Evi toparladım. Ondan sonra şimdi bir banyoya gireriz. Güzelce anne kız yemeğimizi yeriz. Ondan sonra da biz taktık bu ara. Netflix'te Our Planet'ti galiba. Gezegenimiz yani. Onu izliyoruz. Bir belgesel, hatta şu an açtık yani. Çok sevdim. Evet. Bu arada sizler de yarın doğum günü partimize davetlisiniz. Eğer gelmek isterseniz doğum günü partimize videomuzu izlemeniz yeterli. Biz sizin varlığınızı zaten orada yorumlarda mutlaka hissedeceğiz. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. İnşallah güzel bir video olur. Montajını yapacağım. Bakalım inşallah güzel şeyler çıkar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve kanalıma da ilk defa geldiyseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay. Anne bir dakika. Bak. Elim böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Gidiyorum.